Ibarat burinya wansa Romphere tabu bus stand bisa ngon auto bus stand orang itu ngayo wansa buna bagai. Tabuni ojora belaino sana hamlia salbrum burum se kahanisla hamya kokma se Khunai tongshu. Sengjoto semono miya eba lai thangsa 5 tarik salmarini horsan jaw khoroksa tiprajak baskari bisingo wansa khoroksa bai shak mihimi tong hamya tongsaka hanai. Abagi Bubagra bini Facebook o post khai shaka Bisram gonjo ati incident angma Kokno Khunai ang o burite bini amasomai contact khlai kok saka te police rawai bahaino Kebamana kok saka je tomu haime tongnai a borno tati romna bagai haipona ang sanamu sungo kebabai kok bangai walaye toglai aba bulaye mungsa mana kere joto ain niyom bai baksa samu khlake sane hin saka Bubagra mane Bisram gonjo miya horo nini ani aba wansa tiprasa hake je kise misa saitani yakti selai dakar soba angya deba a kokno tei mention khlai Bubagra saka kebona kebo yakta ti selai police roksoto boring samung Jorabai baksa khaine hnei phiaba men kokle tabuk kebama lukuni bekhaw kasa kok simi salai tomani nukjaka aboka men drangka rikai rilai paile sinai nasiki Khunai tei soitong malia agini simi thangsamang tabula akasuka hnei se salai tomani nukjaku so chini tara baitolte munai song norla tamu wansuk aba haki chini borok sal brom no buibe hames aya khajak tomani nukai eba Khunai neng tamu khane musung ama hai borok no communication na ta pokdi te 80% loki tamu problem angka miani salo tangi Bisram gonjo tabuk 170% ne police rok duty krake rilai tona nangkana a men kok bahanya sing saiman laini tabuk lai thangsak 4 tarik salmario khoroksa tiprasa Guwahati ni simi Agurtala phakya abuni next day 5 tarik salmarke o tiprasa Agurtala ni simi basgari kase Bisram gonjo bini nogo thang tomni Buma bufa taku bukwe malanya bagi bini nok sengka bar thangka haideba phiaba lama ordik sogi keno a bas bisanga kaza khorksa wansa 80% logi tomu haime tongna sengka baki hinba 80% haksani phaima bagi branyo lenka hane a bas gari bisingona kisa mukumui tongpro muktreni miling malangka hai eng thangka a jorano bini kana tone khorksa wansa 80% private parts saka rogo yak bai tangai mihim tongka sutu amsuk simia aw wansa bini tolani private parts el no bahanyo 80% yak eba yak tuk rogo thepawi tonirika aba hakima basgari bisingo kaza khoroksa wansa 80% logi yak suluk salake hame samung khlai phakya lama botok olo 80% bure thuma basa bini gana gini rokno help eba bono kisa bachir dihne Sawin nashuka haipono keba khoroksa pono 80% help khane kerikya aba bachirine kerikya nuguibo nugyasek Khunai tombo Khunai sake tongi tongbakhya paithago buri Bisram gonjoni police station call khaibo help sanka but police ni bukatibo help khaima ya hene ignore khlai toni rijaka abagi buri bini ama babu taku bukono call ke sama bai olo nukuni borok plus kamini lukurok kebangma borok ti dulei aba kebang borok ti Bisram gonjoni gari station hekaba bus station o thang tongui lekya mane nukuni borok gari na singlai tongui kya atikya phiaba o bus Bisram gonjo soke sikano a bus gari driver bisal koro bathage je 80% loki samung hamya tangnai aba tomung sidara tongnai wansono gari ni ongkhorwi rohori pakya aba o wansa bakbar gari ni ongkhori thanga bisal goro sopakya keno a only simise 80% bo kisa santi aram ke basgari kasoi phai manchu haipono jepro 80% Bisram gono sopayo aproke belai kiri jakmani darte bini saksori kolai jagai bo lengai thanga abagi bono direct gari ni eba bus ni ongkor kanyo Bisram gonjoni sakamnogo tlangai thanglakya a jora kebama 80% loku joli jagai a bus driver te bus bisini wansa je tomsitar tongnanyo natulai tongkha biang thanga borok kema kanai ya gulo hanke dol kebawne bisingo baksa loku eba khorsa khornita 8 bo kise misa khitar ka hanai khanawo apti jorane Bisram gonjoni kebama wansrok miloi aroni joto tiprasa rok no buna refreg lakya plus police rohano tiprasa rok no simi refreg buo buina ke buya hani bo seng khanaka but ama bosuk jorti koboi chengmasia jono buishaka last phachung hanke o Bisram gonjo wansa tiprasa hani se saitani thanglajiwo police rohano chini borong se bolaya bunya ko buya ama hake sahor lagera sino but men kongle amo se chini borole tamu buni borwe mangde jasa jaka thangbo thangjagi tona kalai si
Mia ni salo problem mani se police rok tabu bo mongsa khalai romai bo mania buskang sal jorale romai te mano eba man gelak amo jorana kok sasinai thanel thiman se gedema sal jora lai tongka tabu bo thanelo botharnai rongno police rok romai se mayaku tabu te kaise incident se engjau kha amo bupuro romjano sengmung kotor asajak te norbo seng kahai bukhaw wan suke hingke o video ne share khati joto tiprasani khawo amono saimana angthung police rok tabuk rota romno eba rom gelak norbo tabuk jeng joto palke khorang tisana nango sutu nor simya jengbo khorang tisana nango norbo khorang tisana nango jeng tiprasa tabuk chini kahamte hamin bagi jotona palke khorang tisana nango kintu ba tini khoroksa khana khoroksa ama hakimai salbrum khajek tongo hingke next time jeng buskang jorawo bosa thang sogunyo eba boibe tei boma hake satok tono lukrok abono wan suginadi tei kaisa kok boni borok hinkai kahamungtung eba hamyangtung khoroksa jeba mungsa problem ungkha mane no borok ni hinkai jotono pal baksa dolke khorang tisawoi phalayo thaikyangke jeng joton thainai bachikangke jeng joton bachinai amake boini borok hingke thansake khorang tise phemenuku phiaba chini borok hingkai tamo mane chini tiprasata chin tiprasa hingkai tamo ari nung jesapon ungtongdi nung chini dolya nung jesapon thangai bujak tongoti abo jeng semia nono jeng da rohor ama je koksau abon karibote kaisa tamo hingke राजनीति पॉलिटिक्स जेसाबो पॉलिटिक्स पे मांगसे थंगलाय तंग चोचिनि तिप्रासा नि बिसिंगो बाक्सा बरक नुमनि जोंवा जागा जतनो सायदो बाक्सा बरक जतो हनिपनो बुखातै तमनु पियाबा बुखा काहाम जे खाकवार बरक हंगे तिप्रासा जे जाकापनो प्रॉब्लम अंगु हने खाना कांगे बटारिनो थांनायो एबा लगिरु किन्तु बा बाक्सा बरक हंगे राजनीति वतलांगै एबा पॉलिटिक्स ओ खबै काहामनि जागा हामियासे तेपो दावि रिमानि नुकसाकु abagi jeng sana musungo chini okok jeng joto tiprasano hane saman kogya baksa tomung hamya chini tiprasan kongno samasi abagi kebo bukha hamya pro timon hedeba abo jeng jotono saya je tomung hamya tongnai ni bisingo kok samase je kha kuwar bukha kaham chini tiprasa hangkai nin hamya chaya jora hane khana kangeno bono help khane bagi buskang se agugi phayu